Ирткен чылда Леонид Романович Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде пір пасха чыл кӧзідіг полған. Анда Хакасиядағы театрларда тоғынчатхан хоосчылар постың тоғыстарынаң таныстырғаннар. Таныхтап саларға кирек, хайзын кӧзідігге сығарарға, анзын хоосчылар постары таллап алғаннар. Мында Лермонтовтың адынаң орыс драма театрының, Топановтың адынаң национальнай театрдың, «Нымах» кӧклӱ театрының паза «Читігеннің» хоосчылары ойынға тимнелген сцена хоостарын, ойынҷыларның кип-азаан чон алнына сығарғаннар. Матырларның ойындағы кӧрімі пастап хоосчының сағызында тӧріп, чаҷында аймах сигілернең, хоостарнаң паза оң пасха сырларнаң сыхча. Пу кӧзідігні кӧріп, сизінчезің, театрда пір ле ойынны чон алнына сығарар алнында нинҷе кӧп тоғыс иділ парча. Паза ол улуғ ӧменің тоғызы. Ӧме тізең аймах чайаачы устардаң пӱт парған. Аннаңар оларнаң чағын таныс поларға сағыс тӧреен. Александр Иванович, сірер позыңар театр хоосчызы. Я. Я. Театр хоосчызы, ол хоосчының нименең пасха, ну, ча, паза хайдағ, ниме хылых кізінің кирек? Театр хоосчызы ол, пу, хайди тирге, ну, орыстап плоскость холста, аннаң пасха ол ещё скульптор поларға кирек, аннаң пасха ол ещё архитектор поларға кирек, потому что сцена ол холл, пространство, и анда аны хайди тӱзедерге кирек, ол пространствоны. И полған, я, ойын позының пространствозы поладыр. Вот, и хоосчы тілепче хайдағ пространство, анаң ол пространствода хайдағ объёмнар полар, тігі пӱкӱле иткен, ну, скульптор поларға кирек. И ағаа хоза ещё кип-азах хоосчызы поларға, и паза кӧмес режиссёр, композиция, такая мизансценалар режиссёрға пирерге. Ну, анда кӧп піліс кирек театр хоосчызына. Пӱӱнгі кӧзідігде театрда маңнаныстығ тоғынған пір хоосчыдаңар чоох парар. Алла Катаева театрға паза хоостирға кічігдең хынған. Мындағ пасха чыл омалар тізең, аның сағызында хакас чонның нымахтарынаң, кип-чоохтарынаң палғалыстығ. Аны школа тузынаң таныпчам. Ол школа тоосхан соонда аның хоостарын кӧріп, ағаа чӧп пиргем хоосчы полыбызарға, и ол Хызылчардағы хоосчылар училищезіне кіріп, аны тоозып. Но минің кӧңніме аның графиказы кірген. Анаң ол мында кӧп нимес тоғынып, театрда тоғынған. Анаң Москваза парыбысхан, Москвадаң айланғанда, минің хайхаам аның наа тоғыстарына, ӧӧнінде пу Отына, аның малая пластика тоғызы. Малая пластика, текстильдің анда с бараньей головой, кӧзее, такая хуча мӱӱстіг, ӱс сырай анда, ол хуча сырайы, анаң пу пістің Чоохыр оба и Алу обаның тігі сомнары кӧңніме чоо кірген. Но ам ол ағаа графика хоостарын чӧп пиргем идібізерге, тігі 66 тайманы иллюстрировать поларға заказ иткем. Паза, ну, аның живопись мындағ акварельдің хоостаан, осхас пастельный тіпчелер. Нымзах ӧӧлер удур-тӧдір чахсы палғалысчалар тігі. Живопись сарин таныхтирҷыхпын аның, вот, тігі андағ. И аның позының хылии мындағ нымзах, и хоостарының ӧңнері андағох нымзах, тігі чаразых, гармоничный, орыстап тізе чізе. Вот, аннаң мин аны паалапчам пістің хоосчыларның хоос чӧрімінің араласчыларының аразында иң мындағ танығлығ, аны танирға чарир, то есть кӧмес пасхаларынаң арунирға чарир, аның позының холы пар, позының кӧрізі пар и позының сағызы. Сағамғы туста аала кӧк тойдаң ідістер итче. Кӧрчезер, оларны хоосчы ідӧк пос оңдайлы чайапча. Ӱс азахтығ пасхаҷыл кӧрімніг ідіс-хамыс пурунғы тустарға хынчатханнарға чахсы сыйых полар. Олар скифтернің паза пурунғы хакастарның тойдаң иділген ідіс-хамызына чағыннар, андағох нымырхха осхас хобылығ ӱс азахтығ ідістер. Холда даа тутсаң, олар ниигестер. Алла Викторовна оларны гончарның тириинең тузаланмин, пос холынаң сыйбастырып итче. Пу ідістернең чай дее ізерге чарир, алай мӧӧт сал сал, олаңай сіліге дее турғыс саларға чарир. Керамикадаң айғасча, и анда аның тӱзімніг тоғыстары пар. Ол мындағ хысхырачы кізі нимес, аннаң ол ти сым хылынызы аның тоғыстарында іле кӧрінче. Аның хылии, пу сым хылии, тоғыстарында іле кӧрінче. Вот. Анзынаң ол пістің хоосчылар аразында, ну, танығлығ тирбіс. Алла, хаҷан школа соонаң нимезер парғанда, училищезер, театрда тоғынҷаң хоосчы поларға сірер чӧптезер бе? Ну, ол чӧптескен, но мин чӧп пирбеем анда, ол позы театр тоғызына, ну, таап алған тирбіс тігі. Но училище тоосхан соонда ол анда апсахха парған, тігі мында апсаанаң килгеннер, и мин Читіген театрда тоғынғам ол туста, и оларға заказ иткем, тігі кувшин, пу ойын полған пістің, и Клейстің ойыны, и анда апсаа хоосчы полған, а ол костюмнар тимнеен, и художник по костюмам полған анда, и, ну, кип-азах тимнеен. И вот ол тоғызы кип-азах саринаң аның, вот ол коллекция идібіскен пістің чыл айларының тігі кип-азахтарын тирге чарир, тігі полған на ай хыс сабазы, аның тонанҷағын, вот ол тимнеен андағ коллекция. Но анда мин тирҷекпін, мындағ уғаа ӧңніг нимелер чох полған, но прай ол сыбыра ти пір ӧңніг, пір оңдайнаң, пір сағыстаң иділген кип-азахтар. Но анзында аның хоосчы кӧрізі, вот, іле кӧрінген. Хызылчардағы Суриковтың адынаң хоосчылар училищезінде Алла театр хоосчызына ӱгреніп алып, тӧреен чирінзер айланған. Ол ӱр нимес нымах кӧглеу театрында, анаң Ағбандағы Каратановтың адынаң хоосчылар школазында тоғынған. Анаң Хакас театрынзар килген. Эльза Михайловна Кокова, театрның хоос устағҷызы, мині, чиит кізіні, чоочынмин, сах андох ӧӧн хоосчаа алып алған алғыснаң сағысха кирче чайаачы ус. Анда даа ол сидік тустар полған. А ол 93 чылда піс, ниме, иң пастап ол тігі тюрктардың, тӱркменнердің Коркут эпозынаң піс ойын турғысхабыс. А пістің тілдең ол «Час чайаан» полған. Ол тоғыста пістің аал анда араласхан прай ниме. А ӧӧн художник анда полған, хоосчы, ӧӧн хоосчы. Тоже Туркмениядаң килген, Бердікулы Амансахатов полған. А ол туста аалда пістің ӧӧн художник полған. Прай аның тоғызы, прай нимезі аалның тоғызының пастыра апарылған. 1991 чылда Хакас театры алынҷа чолҷа парысхан. Постың национальнай кӧрізін, оңдайын тілеп, чонның пазылбин пӱткен чайаачызынзар айланған. Пӧзік пілістіг устарны хығырысхан. Иди пір туста Хакас театрында Туркмениядаң килген хоосчы Бердікулы Амансахатов тоғынған. Сағам ол тустарны сағысха киріп, Алла Викторовна философ кӧңніліг хоосчы Амансахатовтаң кӧп ниме ӱгреніп алғам тіпче. Работа с Берды, конечно, очень сильно на меня повлияла, как школа, как понимание стиля, понимание вообще вот театра как такового. И как бы и работы с костюмом, и с декорациями. То есть он, конечно, очень большой художник, очень мудрый, очень глубокий. И его как бы отношение к работе, его взгляды, конечно, очень сильно на меня повлияли. Пістің телевидениенің архивінде «Чалыннығ оттың харахчазы» ойынның ӱзӱк хайраллалча. Ол хакас чонның илбек матырына Парс пиге чарыдылған. Мында кӧрчезер матырларның тонанҷығын, сцена хайди чазалғанын. Кӧк тигірнің хустары. Ах тасхыл парыстарым. Алып ханаттығларым. Сынчы сайғахтығларым. Аң хорлухха тартылыңар. Аң кӧзімде ойнаңар. Ікі иңніме тӱс киліңер. Алып кӧреен Кӱлтигін. Ах Худуның ах сағызын, алындағы чахсы туссар, айландырып хуяхтаңар. Ах чарыхча, ахтығ иртсін. Парс! Кӱлтигін. Полған на ойынны турғысчатса, ол тустың тархынын, оңдайын чахсы піліп аларға кирек, тидір хоосчы. Анаң режиссёрның ӧӧн сағызын читір пирер ӱчӱн ол тустағы кізілер хайди тонанған, хайди пас чӧрген, хайди хылынған поларларын сағынып, прай саринаң аны кип-азахта чайап саларға кӱстенчезің. Иргі пурунғы тустарзар айланза, иң сидік ол тустардағы исті таап аларға. Кип-азах хайдағ поларын сизінчезің. Аны амғы кибірліг киптернең тиңнестіріп, хонҷых чоннарның кӧгенеен кӧріп, хайда пос сағынып, хоостап алчазың, че тігерінде сидіксіністер полыбысча. Аннаңар исті удаа посха ох тимнирге килісче, тіп чооғын тоосхан Алла Викторовна. Утты. Кӱлтигіннің суранынаң ханның хызы Айкоо туңмабыстың хыс тойына парча ниме тимде бе? Я, минің каганым. Че тағ саринаң кӧрігҷі килген. Уғаа хомай. хабар пирген. Хол алтында полған хырғыс сайханы позының каганын идігітче. Сӧске турбаан иттер. Паза сағынчам, ниме, аалдаңар ниме чоохтирға, ол уғаа, ниме, кӱлӱк кізі. Холы хайда-хайда, аның ус ниме дее итсе, аның прай ниме иптіг киліс иділ парча. Аның тігі прай костюмнарды пу художник пірдее киліп хоостап парысча. А піс мында халчабыс. А прай мында халған тоғысты аал позы итчең. Хайди тігерге ол ниме кип-азахтарды, хайди аның ол кип-азахтарды піс ле тігіп же сценаа сыхпинчабыс. Ол кип-азахтарды піс аның сырлапчалар, прай пасчалар, ниме сырладың, прай аны же хоостап, хайди пасчалар тирге дее ниме, ол батика адалча. Харындазым ануға парбин салған. Хынминчам, чап оларны. О, ниме син хынчазың? Ипчің идеен харбап, хорлап халарға ла ба? Ниме? Кӱлтигіннең син тиңнес полбассың хаҷан даа. Че тӧӧй ағаа поларың пар полған. Мин дее кӧр чӧрі сині поғдар хирчіхпін. Иди мағаа алғаным сӧлепче бе? Кӧрчем, кӧрчем, син ниме чуртазыңнаң урачазың. Табға чіпчең син, ӱгренчезің. Тіллерін аның ӱгренчезің. Ол ноо ниме киректер парыс. Чуртаң тістің сілии пір ле хати піске пирілген. Муң ӧріністі хорта ӱзерге. Сӧле! Муң ӧріністі ноозында таптың? Кӧп нимелерді. Кӧп іктіг асты. Чаады, урустарды, тойларды, аңнирынды. Абахай ипчілерді. Ипчілерді бе? Чоохтирзың ма? Чайаанның сыйы ипчі. Сіген чіли хурирыңа хынминчам. Чарир. Искенче парбас поларбын. Пар! Кӧлін мағаа, парыс. Кӧлін. Мин турча полза, іҷе пол парам. Айғо. Син ме ол? Айғо. Минің оол полар! Кір, парыс. Айғо! Айғо! Поғдаан хыс! Кӱлтигінні осхас! Олох осхас! Айғо! Харындазыма парчазың ма? Паланы паба чох халғызарға хынчазың ма? Хайди тіпчезің син? Харындазыма сағыссырапчам. Ол ӧктем, уғаа осхас табырах кізі ол. Чахсы. Айғо, мин сағынам. Кізінің кӧрізі пу чирге, чайаачы кізілернің, минің кӧрізім, синің кӧрізің, пасха кізінің, полған на кізінің кӧрізі пу чирге, ниме, пасха. А ниме, піди ал полза, ниме, наа кізі килзе театрға, хаҷан даа ол кізінің харағын пасха саринзар асча тирге. Иди, ниме, аалға килгенде, ниме, декорациялар, кип-азахтар пасха, ниме, оңдайнаң тігілібіскен, хоосталыбысхан, иділібіскен тирге чарир. 95 чылда піс, ниме, кыргыз, ниме, эпозының Манасха 1000 чылына андар чӧргебіс. Андар чӧргенде піс, ниме, прай аалның холынаң анда пуба иткебіс, ниме, чектер суғурҷаң ниме иткебіс, чир салҷаң ниме иткебіс, прай аның холынаң уғаа чибер холлығ, прай чолда аны иткебіс. А 99 чылда, ниме, 99 чылда Мария Стюартха анда, ниме, минің, ниме, таныхтығ ойын турғызылған. Анда даа ол, ниме, художник ол кем полған, Бердікулы полған. А прай мында халып, алы ол прай кип-азахтарды пістің, не, хызыҷахтардың тігіп, прай ол позы хоостаан. Прай сығарарға, прай ол, ниме, кип-азахтарны алы прай хоостаан. Ол сӱбіректі чізе. А ол туста, ниме, и табырах тусха иділ парған прай ниме. Піс вообще анда, ниме, ну, я, хара кӱнӧрте, ол кӱлӱк, кӱлӱк. Ол тоғысха и хайди пістің тадарлар хайди тіпчелер, ниме, тоғысха чабычатчаң кізі. Вот. Прай сағызының анда пиріт салча. Хакас театрында Алла Катаеваның тоғызы тӱзімніг парған. Хоосчы позының тоғызын хаҷан даа ойынны турғысчатхан режиссёрның ӧӧн сағызын пӱкӱле чарыдарға салҷаң. Че чуртас хоостыра ағаа Москвазар кӧс парыбызарға киліскен. Анда ол ідӧк театрларда тоғынған, пір хати саблығ режиссёр Марк Розовскийнең хада тоғынарға ӱлӱс тӱскен. Хоосчы режиссёрға полыс пирген дее тирге чарир. Берды меня нашёл в Москве и предложил пошить костюмы к спектаклю «Сарданапал». Но получилось так, что, ну, 7 лет они с Марком Розовским хотели поставить вот этот спектакль «Сарданапал», но как-то вот с костюмами у них не ладилось, то есть никто не мог понять, как делать эти костюмы, как к ним подойти. Ну, вот. Ну, а поскольку я много работала с Берды, вот чувствовала его стилистику, чувствовала его вот энергетику, ну, я согласилась. Вот получился, да, спектакль вот вышел, получился, и костюмы получились. Пришлось мне и шить, и декорировать, и фактурить, и расписывать, и головные уборы. Ну, то есть полностью, да, полностью спектакль. Андағ улуғ городта иң кӱстіг чайаачылар аразында 7 чыл килістіре хоосчы тап полбааннар. Пу кӧзідім пазох ла Алла Катаеваның театр хоосчызы чіли пӧзік узынаңар чоохтапча. Че ӱр ниместе ол пазох Хакас чирінзер айлан килген. Чир-суuna сағынып, палаларын ӧскір салғанда, Ағбанда чуртирға сағыныбысхан. Че мында тоғыс табарынаң сидік полыбысхан. Аннаңар пос оңдайынҷа чайаачы тоғыснаң айғас парча. Іди ол хынза кічіг пластика, скульптуралар чіли чайапча, алай тойдаң ідіс-хамыстар чахча, кӧңні полза, хоостап сыхча. Палаларынзар парысханда, піс же интернеттең же чоохтасчабыс. Анаң кӧрчем, хайдағ-да анда чірчеле, ниме, сығарыл парған тойдаң, анаң мин ағаа пасчам, по скайптаң піс анаң чоохтасчаңмыс. Прай нимені, тіпчем, пу син холдаң итчезің ме? Анаң ала тіпче, прай холдаң мин оларды тойдаң тидір сыыбапчам піди. А мына мындағ піди ниме итчең машиназы чоғыл. Прай аны холдаң итче. Анаң ол аны холдаң аны же пызырарға кирек. Пызырып алып, аны хурудып, аны же пазох хоостирға кирек. Анаң лактаң олы сӱртлиге чабарға кирек. Анаң, тіпчем, мин аның ус холына, я, хайхирға ниме тооспинчам. Пірее ниме дее ле сағынып алча. Тустар иртче, а ол, ниме, ол тустар, видимо, хайдағ-да наа сағыстар алча, ол сағыстарды, ниме, чайапча. Піснең чоохтасханда, Алла чир-суuna тың тартылчам теен, мында тузалығ поларға сағынча. Іҷе-пабазы, ууҷалары, ағалары чіли Хакас чирінең тамырлығ полчам тидір. Мында полған на тағ, кӧзее, чазы ағаа тіріг пілдіріп, хайхастығ омалар тӧрітче. Алланың, ол ещё, ол хайдар саринзер тартылча, мына пу пістің, ниме, ӧбекелерібістің тархынынзар тартылып, аның кӧрзеде хоостары, я, прай этно тигі, хайди модный сӧс пар нооза. И прай мин піди кӧргенде аның хоостарын, пістің хая обалада турлап чатхан, хоостал парған, ниме, кізілер тіріліп, мына піди сыхлап килчеткен осхасха мағаа иди тӧӧй, мағаа иди тӧӧй пілдірче. Аннаңар уғаа хомзыныстығ, ниме, тігі ааллығ театрдаң чӧрібіскенге. Ну, анда позының киректері полған. А пістің Эльза Михайловнаның аалы, ниме, чоох чахсы тапчаң на, кӧп ниме турғызылған. Аннаңар сағынчам, аның узуна мында пістің Хакасиядағы чон, ниме, чайаачы чон чізе, харахтарын хайда кӧрче, пілбинчем. Ниме, театрда, анаң ол орыс театрда кӧп айланып, ниме, тоғынғанох. Ағаа Москваға парарға киліс парған, палалар анда ӱгренерге парыбысханда. Палаларынаң хада андар чӧрген. Ам мин сағынчам, мин аны хаҷаннаң ох пілчем, аннаңар сағынчам, аның сала піс аннаң тіл алысчабыс. Анаң ол піди тіпче: «Мин тӧреен чиріме, — тидір, — туза ағыларым килче. Ниме, сағызымда прай чыып алғам, ниме, кӧзімде, чӱреемде ниме пар таланымны позымның чиріне артызарға харасчам», — тіпче. А мин мында килчем, тидір, пірдее кізі мин кирексібинчелер, иди тіпчем. Иди тіпче, анаң а мағаа ачырғастығ, ол уғаа таланнығ кізі. Алла Викторовнаның іҷезі Зинаида Алексеевна чуртас тооза Ағбандағы музыка школазында істен салған. Чайаачы кӧңнім ағаа ууҷамнаң пирілген полар, санапча хоосчы. Алексей паза Прасковья Жульминнерге чайаачы чидіглері ӱчӱн 1937 чылда Хызылчарда пирілген аарластығ пічікті Алла Катаева пасха иргі пічіктернең хада хайраллапча. Оларның аразында ағазы адалығ чаадаң ысхан пічіктер пар. Алланың пабазы даа саринаң чайаачы кізілер. Виктор Викторович Катаевтең хада тӧреен пиҷезі саблығ композитор Нина Катаева полча. Нина Викторовна ағазынаңар Дмитрий Катаевтеңер пір хати піди чоохтаан: ол улуғ хайҷы полған, чатханнаң ойнап, алыптығ нымахтар салҷаң. Аннаңар даа ибіре мындағ чайаачы кӧңніліг чағын кізілер аразында хайди позың ідӧк сілігге, ӧкерге тартылбассың. Хан анаң андар пирілчеткен осхас. Алла Викторовнаның Сергей оолғы ідӧк кӧгҷі полча, пос ӧмезін тӧстеп алған. Алла тізең, ӧӧркі чайааннар хоостар пазарға талаан пиргеннер.